Helo, Aled Hughes yma. Yn wneud yr emyn gwahoddiad Arglwydd Dyma Fi. Wel, fersiwn gwahanol ynddo fe. Okay, Aled Hughes here. I'm going to do my version of the hymn Gwahoddiad Arglwydd Dyma Fi. Dŵaf dyn yr lais, galw arnaf fi. Dŵd a golchi miau i gyd, afon Calfari. Arglwydd dyma fi, ar dy alwad ni, canaf innau yn y gwaed, gaed ar Calfari. Iesu sy'n fy ngwaed, dderbyn gydau saint, fydd gobaith a cariad pyr, ffwb rhyw neb o fraint. Arglwydd dyma fi, ar dy alwad i, canaf y innau yn y gwaed, gaed ar Calfari. Goniant byth am drefn, cymod a glanhad, byniaf Iesu fel yr wyth, chanaf am y gwaed. Arglwydd dyma fi, ar dy alwad i, canaf y